Capítulo 1. Que trata de la condición y ejercicio del famoso hidalgo Don Quijote de la Mancha. Kapitel 1. Das von der Lebensart und dem Tun des berühmten Hidalgo Don Quixote von der Mancha handelt. Capítulo 1. Que trata de la condición y ejercicio del famoso hidalgo Don Quijote de la Mancha. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. In einem Ort in der Mancha, dessen Namen ich nicht nennen will. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. No ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero. Vor nicht allzu langer Zeit lebte ein Hidalgo, der eine Lanze im Waffenständer hatte. No ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero. Adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Mit alter Adaga, magerem Gaul und laufgewandtem Windhund. Adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Una olla de algo más vaca que carnero, salpicón las más noches. Ein Eintopf mit etwas mehr Rind als Hammel, an den meisten Abenden Salpikon. Una olla de algo más vaca que carnero, salpicón las más noches. Duelos y quebrantos los sábados. Duellos y Quibrentes an den Samstagen. Duelos y quebrantos los sábados. Lantellas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos. Linsen an den Freitagen, sonntags als Zugabe gelegentlich ein Täubchen. Lantellas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos. Consumían las 3 partes de su hacienda. Verbrauchten den größten Teil seines Vermögens. Consumían las 3 partes de su hacienda. El resto de la concluían sayo de velarte. Den Rest seines Vermögens verwendete er auf einen Sajo aus feinem Tuch. El resto de la concluían sayo de velarte. Calzas de velludo para las fiestas, con sus pantuflos de lo mesmo. Samthose für Feste, mit Pantoffeln aus demselben Stoff. Calzas de velludo para las fiestas, con sus pantuflos de lo mesmo. Y los días de entre semana se honraba con su vellorí de lo más fino. Und an Werktagen zierte er sich mit seinem feinsten grauen Zeug. Y los días de entre semana se honraba con su vellorí de lo más fino. Tenía en su casa una ama que pasaba de los 40. Er hatte in seinem Haus eine Haushälterin, die über 40 war. Tenía en su casa una ama que pasaba de los 40. Y una sobrina que no llegaba a los 20. Und eine Nichte, die noch nicht 20 war. Y una sobrina que no llegaba a los 20. Y un mozo de campo y plaza. Und einen Burschen für Feld und Markt. Y un mozo de campo y plaza. Que así ensillaba el rocín como tomaba la podadera. Der ebenso gut den Gaul sattelte wie die Rebmesser nahm. Que así ensillaba el rocín como tomaba la podadera. Frisaba la edad de nuestro hidalgo con los 50 años. Unser Hidalgo war fast 50 Jahre alt. Frisaba la edad de nuestro hidalgo con los 50 años. Era de complexión recia, seco de carnes, enjuto de rostro. Er war von kräftiger Statur, schmächtig, mit eingefallenem Gesicht. Era de complexión recia, seco de carnes, enjuto de rostro. Gran madrugador y amigo de la caza. Ein großer Frühaufsteher und Freund der Jagd. Gran madrugador y amigo de la caza. Quieren decir que tenía el sobrenombre de Quijada, o Quesada. Man sagt, er habe den Beinamen Quijada oder Quesada gehabt. Quieren decir que tenía el sobrenombre de Quijada, o Quesada. Que en esto hay alguna diferencia en los autores que de este caso escriben. Denn darin herrscht bei den Autoren, die über diesen Fall schreiben, ein gewisser Unterschied. Que en esto hay alguna diferencia en los autores que de este caso escriben. Aunque, por conjeturas verosímiles, se deja entender que se llamaba Quejana.
Doch lässt sich durch plausible Vermutungen schließen, dass er Queyana hieß. Aunque, por conjeturas verosímiles, se deja entender que se llamaba Quejana. Pero esto importa poco a nuestro cuento. Doch das ist für unsere Geschichte wenig von Belang. Pero esto importa poco a nuestro cuento. Basta que en la narración de con acento agudo o L no se salga un punto de la verdad. Es genügt, dass in seiner Erzählung auch nicht um ein Jota von der Wahrheit abgewichen wird. Basta que en la narración de con acento agudo o L no se salga un punto de la verdad. Es, pues, de saber que este sobredicho hidalgo. Es ist also zu wissen, dass dieser genannte Hidalgo. Es, pues, de saber que este sobredicho hidalgo. Los ratos que estaba ocioso, que eran los más del año. In den Stunden, da müßig war, und das waren die meisten des Jahres. Los ratos que estaba ocioso, que eran los más del año. Se daba a leer libros de caballerías, con tanta afición y gusto. Verlegte er sich mit so viel Leidenschaft und Vergnügen auf das Lesen von Ritterromanen. Se daba a leer libros de caballerías, con tanta afición y gusto. Que olvidó casi de todo punto el ejercicio de la caza. Dass er die Jagd fast gänzlich vergaß. Que olvidó casi de todo punto el ejercicio de la caza. Y aún la administración de su hacienda. Und sogar die Verwaltung seines Besitzes. Y aún la administración de su hacienda. Y llegó a tanto su curiosidad y desatino en esto. Und seine Neugier und Torheit gingen dabei so weit. Y llegó a tanto su curiosidad y desatino en esto. Que vendió muchas janegas de tierra de sembradura. Dass er viele Ackermaßstücke an Saatland verkaufte. Que vendió muchas janegas de tierra de sembradura. Para comprar libros de caballerías en que leer. Ritterromane zu kaufen, die er lesen konnte. Para comprar libros de caballerías en que leer. Y así, llevó a su casa todos cuantos pudo haber de ellos. Und so brachte er alle, deren er habhaft werden konnte, in sein Haus. Y así, llevó a su casa todos cuantos pudo haber de ellos. Y de todos, ningunos le parecían tan bien. Und von allen gefielen ihm keine so gut. Y de todos, ningunos le parecían tan bien. Como los que compuso el famoso Feliciano de Silva. Wie jene, die der berühmte Feliciano de Silva verfasst hatte. Como los que compuso el famoso Feliciano de Silva. Porque la claridad de su prosa. Weil die Klarheit seiner Prosa. Porque la claridad de su prosa. Y aquellas intricadas razones suyas le parecían de perlas. Und jene verschlungenen Reden von ihm schienen ihm ganz vortrefflich. Y aquellas intricadas razones suyas le parecían de perlas. Y más cuando llegaba a leer aquellos requiebros y cartas de desafíos. Und noch mehr, wenn er jene Liebesverben und Herausforderungsschreiben las. Y más cuando llegaba a leer aquellos requiebros y cartas de desafíos. Donde en muchas partes hallaba escrito. Wo er an vielen Stellen geschrieben fand. Donde en muchas partes hallaba escrito. La razón de la sinrazón que a mi razón se hace. Der Grund der Unvernunft, die meinem Verstand angetan wird. La razón de la sinrazón que a mi razón se hace. De tal manera mi razón enflaquece. So sehr schwächt sich meine Vernunft. De tal manera mi razón enflaquece. Que con razón me quejo de la vuestra fermosura. Dass ich mit Recht mich über eure Schönheit beklage. Que con razón me quejo de la vuestra fermosura. Y también cuando leía. Und auch wenn er las. Y también cuando leía. Los altos cielos que de vuestra divinidad divinamente con las estrellas os fortifican. Die hohen Himmel, die euch von eurer Göttlichkeit göttlich mit den Sternen stärken. Los altos cielos que de vuestra divinidad divinamente con las estrellas os fortifican.
y os hacen merecedora del merecimiento que merece la vuestra grandeza. und euch des Verdienstes würdig machen, das eure Größe verdient. Y os hacen merecedora del merecimiento que merece la vuestra grandeza. Con estas razones perdía el pobre caballero el juicio. Mit diesen Gründen verlor der arme Ritter den Verstand. Con estas razones perdía el pobre caballero el juicio. Y desvelábase por entenderlas y desentrañarles el sentido. Und quälte sich schlaflos, sie zu verstehen und ihren Sinn zu ergründen. Y desvelábase por entenderlas y desentrañarles el sentido. Que no se lo sacara ni las entendiera el mismo Aristóteles. Dass selbst Aristoteles es weder herausbekommen noch verstanden hätte. Que no se lo sacara ni las entendiera el mismo Aristóteles. Si resucitara para solo ello. Wenn nur deshalb wieder auferstehen würde. Si resucitara para solo ello. No estaba muy bien con las heridas que don Belianís daba y recibía. Mit den Wunden, die Don Belianis austeilte und empfing, war nicht ganz einverstanden. No estaba muy bien con las heridas que don Belianís daba y recibía. Porque se imaginaba que, por grandes maestros que le hubiesen curado. Denn stellte sich vor, dass, mochten ihn auch noch so große Meister behandelt haben. Porque se imaginaba que, por grandes maestros que le hubiesen curado. No dejaría de tener el rostro y todo el cuerpo lleno de cicatrices y señales. Sein Gesicht und sein ganzer Körper doch von Narben und Spuren bedeckt sein müssten. No dejaría de tener el rostro y todo el cuerpo lleno de cicatrices y señales. Pero, con todo, alababa en su autor aquel acabar su libro con la promesa de aquella inacabable aventura. Doch trotz alledem lobte an seinem Autor, dass sein Buch mit dem Versprechen jenes endlosen Abenteuers beendete. Pero, con todo, alababa en su autor aquel acabar su libro con la promesa de aquella inacabable aventura. Y muchas veces le vino deseo de tomar la pluma. Und oft bekam Lust, die Feder zu ergreifen. Y muchas veces le vino deseo de tomar la pluma. Y dalle fin al pie de la letra, como allí se promete. Und es wörtlich zu Ende zu führen, wie dort versprochen wird. Y dalle fin al pie de la letra, como allí se promete. Y sin duda alguna lo hiciera, y aún saliera con ello. Und zweifellos hätte es getan und damit sogar Erfolg gehabt. Y sin duda alguna lo hiciera, y aún saliera con ello. Si otros mayores y continuos pensamientos no se lo estorbaran. Wenn ihn nicht andere, größere und stetige Gedanken daran gehindert hätten. Si otros mayores y continuos pensamientos no se lo estorbaran. Tuvo muchas veces competencia con el cura de su lugar. Stritt sich oft mit dem Pfarrer seines Ortes. Tuvo muchas veces competencia con el cura de su lugar. Que era hombre docto, graduado en Sigüenza. Einem gelehrten Mann, der in Sigüenza den Grad erworben hatte. Que era hombre docto, graduado en Sigüenza. ¿Sobre cuál había sido mejor caballero? ¿Palmerín de Inglaterra o Amadís de Gaula? Darüber, wer ein besserer Ritter gewesen sei. Palmerin von England oder Amadis von Gaula. ¿Sobre cuál había sido mejor caballero? ¿Palmerín de Inglaterra o Amadís de Gaula? Más maese Nicolás, barbero del mismo pueblo, decía. Aber Meister Nicolas, der Barbier desselben Dorfes, sagte. Más maese Nicolás, barbero del mismo pueblo, decía. Que ninguno llegaba al caballero del Febo. Dass keiner dem Ritter des Phoebus das Wasser reichen konnte. Que ninguno llegaba al caballero del Febo. Y que si alguno se le podía comparar. Und dass, wenn überhaupt einer mit ihm verglichen werden könne. Y que si alguno se le podía comparar. Era don Galaor, hermano de Amadís de Gaula. Es war Don Galaor, der Bruder von Amadis von Gaula. Era don Galaor, hermano de Amadís de Gaula.
Porque tenía muy acomodada condición para todo. Weil er für alles sehr geeignet gewesen sei. Porque tenía muy acomodada condición para todo. Que no era caballero melindroso, ni tan llorón como su hermano. Denn er sei kein empfindlicher Ritter gewesen, auch nicht so weinerlich wie sein Bruder. Que no era caballero melindroso, ni tan llorón como su hermano. Y que en lo de la valentía no le iba en zaga. Und an Tapferkeit habe er ihm nicht nachgestanden. Y que en lo de la valentía no le iba en zaga. En resolución, él se enfrascó tanto en su lectura. Kurz gesagt, er vertiefte sich so sehr in seine Lektüre. En resolución, él se enfrascó tanto en su lectura. Que se le pasaban las noches leyendo de claro en claro. Dass er die Nächte lesend bis zum hellen Tag zubrachte. Que se le pasaban las noches leyendo de claro en claro. Y los días de turbio en turbio. Und die Tage vom einen Dämmerlicht ins andere. Y los días de turbio en turbio. Y así, del poco dormir y del mucho leer, se le secó el cerebro. Und so trocknete ihm, durch das wenige Schlafen und das viele Lesen, das Gehirn aus. Y así, del poco dormir y del mucho leer, se le secó el cerebro. De manera que vino a perder el juicio. So dass er den Verstand verlor. De manera que vino a perder el juicio. Llenósele la fantasía de todo aquello que leía en los libros. Seine Fantasie füllte sich mit allem, was er in den Büchern las. Llenósele la fantasía de todo aquello que leía en los libros. Así de encantamentos como dependencias, batallas, desafíos, heridas, requiebros, amores, tormentas y disparates imposibles. Mit Zaubereien ebenso wie mit Händeln, Schlachten, Herausforderungen, Wunden, Liebesverben, Lieben, Stürmen und unmöglichem Unsinn. Así de encantamentos como dependencias, batallas, desafíos, heridas, requiebros, amores, tormentas y disparates imposibles. Y asentósele de tal modo en la imaginación. Und es setzte sich derart in seiner Einbildungskraft fest. Y asentósele de tal modo en la imaginación. Que era verdad toda aquella máquina de aquellas sonadas soñadas invenciones que leía. Dass all dieses Getriebe jener berühmten, erträumten Erfindungen, die er las, Wahrheit sei. Que era verdad toda aquella máquina de aquellas sonadas soñadas invenciones que leía. Que para él no había otra historia más cierta en el mundo. Und dass es für ihn in der Welt keine andere Geschichte gab, die wahrer wäre. Que para él no había otra historia más cierta en el mundo. Decía él que el Cid Ruidíaz había sido muy buen caballero. Er sagte, der Cid Rui Diaz sei ein sehr guter Ritter gewesen. Decía él que el Cid Ruidíaz había sido muy buen caballero. Pero que no tenía que ver con el caballero de la ardiente espada. Aber dass er nichts mit dem Ritter des glühenden Schwertes zu tun hatte. Pero que no tenía que ver con el caballero de la ardiente espada. Que de solo un revés había partido por medio dos fieros y descomunales gigantes. Der mit nur einem Hieb zwei wilde und ungeheuerliche Riesen mitten entzwei gespalten habe. Que de solo un revés había partido por medio dos fieros y descomunales gigantes. Mejor estaba con Bernardo del Carpio. Mit Bernardo del Carpio hielt er es noch mehr. Mejor estaba con Bernardo del Carpio. Porque en Roncesvalles había muerto a Roldán el Encantado. Weil er in Roncesvalles den verzauberten Roldan erschlagen hatte. Porque en Roncesvalles había muerto a Roldán el Encantado. Valiéndose de la industria de Hércules. Indem er sich der List des Herkules bediente. Valiéndose de la industria de Hércules. Cuando ahogó a Anteo, el hijo de la tierra, entre los brazos. Als dieser Antaios, den Sohn der Erde, in den Armen erdrückte. Cuando ahogó a Anteo,
el hijo de la tierra, entre los brazos. Decía mucho bien del gigante Morgante. Er sagte sehr viel Gutes über den Riesen Morgante. Decía mucho bien del gigante Morgante. Porque, con ser de aquella generación gigantea, que todos son soberbios y descomedidos. Weil er, obgleich er aus jenem Riesengeschlecht stammte, dessen alle hochmütig und ungezogen sind. Porque, con ser de aquella generación gigantea, que todos son soberbios y descomedidos. Él solo era afable y bien criado. Allein freundlich und wohlerzogen war. Él solo era afable y bien criado. Pero, sobre todos, estaba bien con Reinaldos de Montalbán. Vor allem aber hielt er es mit Reinaldos von Montalbán. Pero, sobre todos, estaba bien con Reinaldos de Montalbán. Y más cuando le veía salir de su castillo y robar cuantos topaba. Und noch mehr, wenn er ihn aus seiner Burg kommen und jeden rauben sah, den er traf. Y más cuando le veía salir de su castillo y robar cuantos topaba. Y cuando en Allende robó aquel ídolo de Mahoma que era todo de oro. Und als er jenseits jenes Götzenbild Mohammeds raubte, das ganz aus Gold war. Y cuando en Allende robó aquel ídolo de Mahoma que era todo de oro. Según dice su historia. Wie seine Geschichte berichtet. Según dice su historia. Diera él, por dar una mano de coces al traidor de Galalón. Er hätte, dem Verräter Galalon ein paar Tritte versetzen zu können. Diera él, por dar una mano de coces al traidor de Galalón. Al ama que tenía, y aun a su sobrina de añadidura. Seine Haushälterin und sogar noch seine Nichte dazu gegeben. Al ama que tenía, y aun a su sobrina de añadidura. En efecto, rematado ya su juicio. Nachdem also sein Verstand gänzlich zerrüttet war. En efecto, rematado ya su juicio. Vino a dar en el más extraño pensamiento. Kam er auf den seltsamsten Einfall. Vino a dar en el más extraño pensamiento. Que jamás dio loco en el mundo. Der je einem Narren in der Welt gekommen ist. Que jamás dio loco en el mundo. Y fue que le pareció convenible y necesario. Und zwar erschien es ihm passend und notwendig. Y fue que le pareció convenible y necesario. Así para el aumento de su honra como para el servicio de su república. Sowohl zur Mehrung seiner Ehre als auch zum Nutzen seines Gemeinwesens. Así para el aumento de su honra como para el servicio de su república. Hacerse caballero andante. Ein fahrender Ritter zu werden. Hacerse caballero andante. Y irse por todo el mundo con sus armas y caballo. Und mit seinen Waffen und seinem Pferd durch die ganze Welt zu ziehen. Y irse por todo el mundo con sus armas y caballo. A buscar las aventuras. Abenteuer zu suchen. A buscar las aventuras. Y a ejercitarse en todo aquello que él había leído. Und sich in allem zu üben, was er gelesen hatte. Y a ejercitarse en todo aquello que él había leído. Que los caballeros andantes se ejercitaban. Womit sich fahrende Ritter befassten. Que los caballeros andantes se ejercitaban. Deshaciendo todo género de agravio. Jede Art von Unrecht zu beseitigen. Deshaciendo todo género de agravio. Y poniéndose en ocasiones y peligros donde, acabándolos, cobrase eterno nombre y fama. Und sich in Situationen und Gefahren zu begeben, in denen er, wenn er sie bestand, ewigen Namen und Ruhm gewinnen würde. Y poniéndose en ocasiones y peligros donde, acabándolos, cobrase eterno nombre y fama. Imaginábase el pobre ya coronado por el valor de su brazo. Der arme Mann stellte sich schon vor, wie er durch die Stärke seines Arms gekrönt sei. Imaginábase el pobre ya coronado por el valor de su brazo. Por lo menos, del imperio de Trapisonda.
zumindest Kaiser von Trapezunt. Por lo menos, del imperio de Trapisonda. Y así, con estos tan agradables pensamientos, Und so, mit diesen so angenehmen Gedanken. y así, con estos tan agradables pensamientos, llevado del extraño gusto que en ellos sentía, Von der seltsamen Lust fortgetragen, die er dabei empfand. llevado del extraño gusto que en ellos sentía, se dio priesa a poner en efecto lo que deseaba. Beeilte er sich, das, was er wünschte, in die Tat umzusetzen. Se dio priesa a poner en efecto lo que deseaba. Y lo primero que hizo fue limpiar unas armas. Und das Erste, was er tat, war, einige Waffen zu reinigen. Y lo primero que hizo fue limpiar unas armas. Que habían sido de sus bisabuelos. Die seinen Urgroßeltern gehört hatten. Que habían sido de sus bisabuelos. Que, tomadas de orín y llenas de moho, luengos siglos había. Die, vom Rost angegriffen und voller Schimmel, schon seit langen Jahrhunderten. Que, tomadas de orín y llenas de moho, luengos siglos había. Que estaban puestas y olvidadas en un rincón. In einer Ecke aufgestellt und vergessen gewesen waren. Que estaban puestas y olvidadas en un rincón. Limpiólas y aderezólas lo mejor que pudo, pero vio que tenían una gran falta. Er putzte und richtete sie so gut er konnte, merkte aber, dass ihnen ein großer Mangel anhaftete. Limpiólas y aderezólas lo mejor que pudo, pero vio que tenían una gran falta. Y era que no tenían celada de encaje, sino morrión simple. Nämlich, dass sie keinen geschlossenen Helm mit Visier hatten, sondern nur einen einfachen Morion. Y era que no tenían celada de encaje, sino morrión simple. Mas a esto suplió su industria. Doch half er sich mit seinem Einfallsreichtum. Mas a esto suplió su industria. Porque de cartones hizo un modo de media celada. Denn aus Pappe machte er eine Art Halbhelm. Porque de cartones hizo un modo de media celada. Que, encajada con el morrión, hacían una apariencia de celada entera. Die, mit dem Morion zusammengefügt, den Anschein eines vollständigen Helms ergaben. Que, encajada con el morrión, hacían una apariencia de celada entera. Es verdad que para probar si era fuerte. Zwar wollte er, zu prüfen, ob er fest genug war. Es verdad que para probar si era fuerte. Y podía estar al riesgo de una cuchillada. Und einer Hiebwunde standhalten könnte. Y podía estar al riesgo de una cuchillada. Sacó su espada y le dio 2 golpes. Zog er sein Schwert und versetzte ihm 2 Hiebe. Sacó su espada y le dio 2 golpes. Y con el primero y en un punto deshizo. Und schon mit dem ersten zertrümmerte er im Nu. Y con el primero y en un punto deshizo. Lo que había hecho en una semana. Das, was er in einer Woche gemacht hatte. Lo que había hecho en una semana. Y no dejó de parecerle mal la facilidad con que la había hecho pedazos. Und es missfiel ihm nicht wenig, mit welcher Leichtigkeit er sie in Stücke geschlagen hatte. Y no dejó de parecerle mal la facilidad con que la había hecho pedazos. Y, por asegurarse de este peligro, la tornó a hacer de nuevo. Und sich gegen diese Gefahr zu sichern, machte er sie von neuem wieder. Y, por asegurarse de este peligro, la tornó a hacer de nuevo. Poniéndole unas barras de hierro por de dentro. Indem er innen einige Eisenstäbe anbrachte. Poniéndole unas barras de hierro por de dentro. De tal manera que él quedó satisfecho de su fortaleza. So dass er von ihrer Festigkeit überzeugt war. De tal manera que él quedó satisfecho de su fortaleza. Y, sin querer hacer nueva experiencia de la. Und ohne eine neue Probe mit ihr machen zu wollen. Y, sin querer hacer nueva experiencia de la.
La diputó y tuvo porcelada finísima de encaje. Hielt er sie für eine äußerst feine, sorgfältig gearbeitete Helmform. La diputó y tuvo porcelada finísima de encaje. Fue luego a ver su rocín, y, aunque tenía más cuartos que un real. Darauf ging er, seinen Gaul anzusehen, und obwohl er mehr Viertel als ein Real hatte. Fue luego a ver su rocín, y, aunque tenía más cuartos que un real. Y más tachas que el caballo de Gonela, que tantum pellis et ossa fuit. Und mehr Mängel als das Pferd des Gonela, das tantum pellis et ossa fuit. Y más tachas que el caballo de Gonela, que tantum pellis et ossa fuit. Le pareció que ni el bucéfalo de Alejandro, Schien ihm, als könnten weder Alexanders Bucephalos, le pareció que ni el bucéfalo de Alejandro, ni Babieca el del Cid con él se igualaban. noch Bebisa, der des Cid war, ihm gleichkommen. Ni Babieca el del Cid con él se igualaban. 4 días se le pasaron en imaginar qué nombre le pondría. 4 Tage vergingen ihm damit, sich auszudenken, welchen Namen er ihm geben sollte. 4 días se le pasaron en imaginar qué nombre le pondría. Porque, según se decía él a sí mismo. Denn, wie er sich selbst sagte, Porque, según se decía él a sí mismo. No era razón que caballo de caballero tan famoso. sei es nicht recht, dass das Pferd eines so berühmten Ritters, No era razón que caballo de caballero tan famoso. Y tan bueno él por sí, estuviese sin nombre conocido. und, da es an sich so gut war, ohne bekannten Namen da stünde. Y tan bueno él por sí, estuviese sin nombre conocido. Y ansí, procuraba acomodársele de manera que declarase quién había sido. Und so suchte er ihm einen Namen zu geben, der zeigte, was es gewesen war. Y ansí, procuraba acomodársele de manera que declarase quién había sido. Antes que fuese de caballero andante, y lo que era entonces. Bevor es das Pferd eines fahrenden Ritters geworden war und was es jetzt war. Antes que fuese de caballero andante, y lo que era entonces. Pues estaba muy puesto en razón que, mudando su señor estado. Denn es lag sehr in der Vernunft, dass, da sein Herr seinen Stand wechselte. Pues estaba muy puesto en razón que, mudando su señor estado. Mudase él también el nombre. Sollte auch er seinen Namen ändern. Mudase él también el nombre. Y le cobrase famoso y de estruendo. Und ihn berühmt und klangvoll machen. Y le cobrase famoso y de estruendo. Como convenía a la nueva orden y al nuevo ejercicio que ya profesaba. Wie es dem neuen Orden und der neuen Laufbahn geziemte, die er nun ausübte. Como convenía a la nueva orden y al nuevo ejercicio que ya profesaba. Y así, después de muchos nombres que formó, borró y quitó. Und so, nach vielen Namen, die er bildete, auslöschte und wieder verwarf. Y así, después de muchos nombres que formó, borró y quitó. Añadió, deshizo y tornó a hacer en su memoria e imaginación. Hinzufügte, veränderte und in seiner Erinnerung und Einbildung wieder neu machte. Añadió, deshizo y tornó a hacer en su memoria e imaginación. Al fin le vino a llamar Rocinante. Kam er schließlich darauf, ihn Rocinante zu nennen. Al fin le vino a llamar Rocinante. Nombre, a su parecer, alto, sonoro y significativo. Ein Name, der ihm hoch, klangvoll und bedeutungsvoll erschien. Nombre, a su parecer, alto, sonoro y significativo. De lo que había sido cuando fue Rocín. Für das, was er gewesen war, als er noch ein Gaul war. De lo que había sido cuando fue Rocín. Antes de lo que ahora era. Eher als für das, was er jetzt war. Antes de lo que ahora era.
que era antes y primero de todos los rocines del mundo. Denn er war zuvor und vor allen Gaulen der Welt gewesen. Que era antes y primero de todos los rocines del mundo. Puesto nombre, y tan a su gusto, a su caballo. Nachdem er seinem Pferd einen Namen gegeben hatte, und zwar einen, der ihm so gefiel. Puesto nombre, y tan a su gusto, a su caballo. Quiso ponérselo a sí mismo. Wollte er sich selbst einen geben. Quiso ponérselo a sí mismo. Y en este pensamiento duró otros 8 días. Und bei diesem Gedanken verharrte er noch weitere 8 Tage. Y en este pensamiento duró otros 8 días. Y al cabo se vino a llamar Don Quijote. Und schließlich nannte er sich Don Quixote. Y al cabo se vino a llamar Don Quijote. De donde, como queda dicho, tomaron ocasión los autores de esta tan verdadera historia que, sin duda, Woraus, wie schon gesagt, die Verfasser dieser so wahren Geschichte den Anlass nahmen, anzunehmen, dass er zweifellos. de donde, como queda dicho, tomaron ocasión los autores de esta tan verdadera historia que, sin duda, se debía de llamar Quijada, y no Quesada, como otros quisieron decir. Quijada heißen müsse und nicht Quesada, wie andere sagen wollten. Se debía de llamar Quijada, y no Quesada, como otros quisieron decir. Pero, acordándose que el valeroso Amadís no solo se había contentado con llamarse Amadís a secas, Doch da er sich erinnerte, dass sich der tapfere Amadis nicht damit begnügt hatte, einfach Amadis zu heißen. pero, acordándose que el valeroso Amadís no solo se había contentado con llamarse Amadís a secas, sino que añadió el nombre de su reino y patria, por Espi la famosa, Sondern den Namen seines Reiches und seiner Heimat, der berühmten Mancha, hinzufügte. sino que añadió el nombre de su reino y patria, por Espi la famosa. Y se llamó Amadís de Gaula. Und sich Amadis von Gaula nannte. Y se llamó Amadís de Gaula. Así quiso, como buen caballero, añadir al suyo el nombre de la suya. So wollte er, als guter Ritter, seinem eigenen den Namen seines Landes hinzufügen. Así quiso, como buen caballero, añadir al suyo el nombre de la suya. Y llamarse Don Quijote de la Mancha. Und sich Don Quixote von der Mancha nennen. Y llamarse Don Quijote de la Mancha. Con que, a su parecer, declaraba muy al vivo su linaje y patria. Womit er seiner Meinung nach seine Herkunft und Heimat sehr deutlich kundtat. Con que, a su parecer, declaraba muy al vivo su linaje y patria. Y la honraba con tomar el sobrenombre de la. Und sie ehrte, indem er ihren Beinamen annahm. Y la honraba con tomar el sobrenombre de la. Limpias, pues, sus armas, hecho del morrión celada. Nachdem er also seine Waffen gereinigt und aus dem Morion einen Helm gemacht hatte. Limpias, pues, sus armas, hecho del morrión celada. Puesto nombre a su rocín y confirmándose a sí mismo. Seinem Gaul einen Namen gegeben und sich selbst darin bestärkt hatte. Puesto nombre a su rocín y confirmándose a sí mismo. Se dio a entender que no le faltaba otra cosa. Kam er zu der Einsicht, dass ihm nichts anderes fehlte. Se dio a entender que no le faltaba otra cosa. Sino buscar una dama de quien enamorarse. Als sich eine Dame zu suchen, in die er sich verlieben konnte. Sino buscar una dama de quien enamorarse. Porque el caballero andante sin amores era árbol sin hojas y sin fruto. Denn ein fahrender Ritter ohne Liebe ist ein Baum ohne Blätter und ohne Frucht. Porque el caballero andante sin amores era árbol sin hojas y sin fruto. Y cuerpo sin alma. Und ein Körper ohne Seele. Y cuerpo sin alma. Decíase él así. Er sagte sich,
Decíase él así. Si yo, por malos de mis pecados, o por mi buena suerte. Wenn ich nun, durch meine Sünden oder durch mein Glück, Si yo, por malos de mis pecados, o por mi buena suerte. Me encuentro por ahí con algún gigante. irgendwo auf einen Riesen stoße, Me encuentro por ahí con algún gigante. Como de ordinario les acontece a los caballeros andantes. wie es fahrenden Rittern gewöhnlich geschieht. Como de ordinario les acontece a los caballeros andantes. Y le derribo de un encuentro, o le parto por mitad del cuerpo. Und ihn mit einem einzigen Stoß niederwerfe oder ihn mitten durch den Leib spalte. Y le derribo de un encuentro, o le parto por mitad del cuerpo. O, finalmente, le venzo y le rindo. Oder ihn schließlich besiege und ihm unterwerfe. O, finalmente, le venzo y le rindo. No será bien tener a quien enviarlo presentado. Wird es dann nicht gut sein, jemanden zu haben, den ich ihm als Besiegten schicken kann? No será bien tener a quien enviarlo presentado. Y que entre y se jinque de rodillas ante mi dulce señora. Und der hereinkommt und vor meiner süßen Herrin auf die Knie fällt. Y que entre y se jinque de rodillas ante mi dulce señora. Y diga con voz humilde y rendido. Und mit demütiger und unterwürfiger Stimme sagt. Y diga con voz humilde y rendido. Yo, señora, soy el gigante Caraculiambro, señor de la ínsula Malindrania. Ich, Herrin, bin der Riese Karakuliambro, Herr der Insel Malindrania. Yo, señora, soy el gigante Caraculiambro, señor de la ínsula Malindrania. A quien venció en singular batalla el jamás como se debe alabado caballero Don Quijote de la Mancha. Den in einzigartigem Kampf der niemals genug zu rühmende Ritter Don Quixote von der Mancha besiegt hat. A quien venció en singular batalla el jamás como se debe alabado caballero Don Quijote de la Mancha. El cual me mandó que me presentase ante vuestra merced. Der mir befahl, mich vor eure Gnaden zu begeben. El cual me mandó que me presentase ante vuestra merced. Para que la vuestra grandeza disponga de mí a su talante. Damit eure Hoheit über mich nach ihrem Belieben verfüge? Para que la vuestra grandeza disponga de mí a su talante. Oh, cómo se holgó nuestro buen caballero cuando hubo hecho este discurso. Oh, wie sehr freute sich unser guter Ritter, als er diese Rede gehalten hatte. Oh, cómo se holgó nuestro buen caballero cuando hubo hecho este discurso. Y más cuando halló a quien dar nombre de su dama. Und noch mehr, als er jemanden gefunden hatte, dem er den Namen seiner Dame geben konnte. Y más cuando halló a quien dar nombre de su dama. Y fue, a lo que se cree. Und es war, wie man glaubt. Y fue, a lo que se cree. Que en un lugar cerca del suyo había una moza labradora de muy buen parecer. Dass es in einem Ort in seiner Nähe ein Bauernmädchen von sehr gutem Aussehen gab. Que en un lugar cerca del suyo había una moza labradora de muy buen parecer. De quien él un tiempo anduvo enamorado. In das er einst verliebt gewesen war. De quien él un tiempo anduvo enamorado. Aunque, según se entiende, ella jamás lo supo, ni le dio catadelo. Obwohl, wie man annimmt, sie es niemals wusste noch eine Ahnung davon hatte. Aunque, según se entiende, ella jamás lo supo, ni le dio catadelo. Llamábase Aldonza Lorenzo. Sie hieß Aldonza Lorenzo. Llamábase Aldonza Lorenzo. Y a ésta le pareció ser bien darle título de señora de sus pensamientos. Und es schien ihm passend, ihr den Titel der Herrin seiner Gedanken zu geben. Y a ésta le pareció ser bien darle título de señora de sus pensamientos. Y, buscándole nombre que no desdijese mucho del suyo. Und indem er nach einem Namen für sie suchte, der ihrem eigenen nicht allzu sehr widerspräche.
Y, buscándole nombre que no desdijese mucho del suyo. Y que tirase y se encaminase al de princesa y gran señora. Und der auf den Namen einer Prinzessin und großen Dame hinzielte und darauf ausgerichtet war. Y que tirase y se encaminase al de princesa y gran señora. Vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso. Kam dazu, sie Dulcinea von Toboso zu nennen, weil sie aus dem Toboso stammte. Vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso. Nombre, a su parecer, músico y peregrino y significativo. Ein Name, der ihm musikalisch, fremdartig und bedeutungsvoll erschien. Nombre, a su parecer, músico y peregrino y significativo. Como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto. Wie alle anderen, die für sich und seine Dinge gewählt hatte. Como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto.